Биир ыйынан сүөһүлээх астаах ыал уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар окко киириэхтэрэ. Быйыл республика үрдүнэн 504 тыһыынчаттан тахса тонна сүөһү аһылыга бэлэмнэниллиэхтээх. 2014 сыллааҕы от хампаанньатын сүрүн соругунан кыстыыр оту миэстэтигэр бэлэмнээһини күүһүрдүү буолар. Сиһилии Екатерина Мосова репортаһа. Үкэр күөхэ үктэнээт да көрдүгэн бааһынай хаһаайыстыбаҕа от-мас үлэтин түбүгэ саҕаланар. Хаһаайыстыба отучча хороҕор муостааҕы тутар. Итинтэн аҥара ыанньык. Онон түөрдэнчэ тонна отунан кыстыгы туорууллар. Көй салгыҥа күөх быйаҥы хото сомсоллоругар көрдүгэннэргэ сүрүн күүс субсидия көмөтүнэн ылбыт тимир көлөлөрө. Трактор саҥатык буолан моһуоктаабат эрээри, оттуур ходуһа уунан чаалыйан туһугар эрэйдээх. Эбэбит илин баһыгар биһи оттуубут, онно уубут кэлэн сытар. Билин уже баар, аны ото дэлби үүнэн хаалбыт. Инньэ гынан уута кыайан барбакка турар, ону ити хороллоро гин эбитэ уоллар. Айылҕа араастаан тургуттар да оттооһун соруга күүстээх. Бу күҥҥэ улуустарга тэрээһин үлэ барар. Амма улууһа 3600 тонна кур оттоох. Онон кэлэр кыстыкка анаан 30 тыһыынчаттан тахса тонна сүөһү аһылыгын бэлэмниэҕэ. Ол курдук шпагат быата, пленка атылаһыыта, горючай арыы ол-бу сапчаас иин өттө билин хаачыстыбалааччылар особенно тэрээһиннээх хаачыстыбалар билин токуйдан үлэни ыыта сылдьаллар. Ааспыт сайын кураан содулуттан республика бюджета 370 мөлүйүөн оҕустарбыта. Ити үп-харчы барыта оту тиэйиигэ-таһыыга ороскуоттаммыта. Ол иһин бу сайын ыраата барбакка, миэстэҕэ сэрбэйэри барытын охсон ылан, күөхтүү кэбиһиэххэ диэн тыа хаһаайыстыбатын министерствота тоһоҕолоон ыйар. Маныаха үлэ көҕүн үрдэтэр туһуттан техника бириистээх куоталаһыы ыытыллыаҕа. Көрүү күрэхтэһии үс зонанан араарыллан тэриллиэҕэ. Маны таһынан үбүнэн көбө эмиэ оҥоһуллуоҕа. Субвенция быһыытынан барар буолуо. Ол бардаҕына улуустар баһылыктара бэйэлэрэ истэригэр көрөннөр туох гөрүүшэнэн көмөлөһөллөр дуу, ыраах баран оттуур дьонноругар көмөлөһөллөр дуу, онно хаччы ыытыахпыт. Ол хаччытын бүгүн хасынтан хамыыһыйа көрөммүт быһаарыахпыт. Саба тарыйан аахтахха, ходуһаҕа 15 тыһыынча кэриҥэ трактор үлэлиэҕэ. Ол да буоллар Туймаада лизинг хампаанньаҕа техника италааччы кэлэ турар. Туһааннаах тэрилтэ быйыл 300 мөлүйүөн суумалаах окко-маска туттуллар тимир көлө араас көрүҥүн аҕалыаҕа. 400 таха МТЗ трактордар иһэллэр. Уонна сылын ахсын биһи тыһынчылыы курдук синтай тракторы атлааччыбыт, синтай 200 сүбэлээҕи, ону быйыл даҕаны 800 трактор кэлиэҕэ. Ньукуолун кэннэ сорох сиргэ тохтообокко ардаан суол-иис быһынна, үрүйэнэн-харыйанан тоҕута сүүрдэ. Онон мантан салгыы үөскээбит кыһалҕаны эрдэтинэ быһаарарга олохтоох дьаһалталар тустаах министерствоны кытта бииргэ үлэлииллэрэ ирдэнэр. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саргылана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Майа, Амма, Дьокуускай.